قرآن فجر يا أخي مشهود، والخير في صفحاته معقود. الحمد لله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، وصل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في سورة الكافرون، الله سبحانه وتعالى كافرون سورة دا مندختيان، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله سبحانه وتعالى مكّد نازل بوغان بو 6 آياتلك سوردة مندختيان ديين، إي محمد صلى الله عليه وسلم، إي كافرلر، من سلا چوقونوب إبادت قلواتقان يالغان إلهلاغا چوقونمايمن، إبادت قلمايمن. سلامو حاضر من إبادت قلغان يالغوز يگانه اللهقا إبادت قلمايواتسلا. ولا أنا عابد ما عبدتم، من قطعي سلا چوقونغان إبادت قلغان يالغان إلهلاغا چوقونمايمن، إبادت قلمايمن. سلامو من إتقاد قلغان يالغوز اللهقا إبادت قلمايسلا. يعني بو آياتنينكى مانسى شخل مانانى بلدروب، برنجسى سلا الله سبحانه وتعالى إبادت قلماي كافر بولدونلا ديگنى بلدرسى، يينى بر مانسى سلا مالوم شو وقتكى الله قارشتورغان كافرلار، شو زماندىكي مەك كاپىرلىرىدىن مەلۇم كاپىرلار الله سبحانه وتعالىغا قۇلچىلىق، ئىبادەت، ئىمان ئېيتىش ئۇلارنىڭ ھاياتىدا يۈز بەرمەي دۇنيادىن كېتىدۇ دېگەنلىكنى بىلدۈرىدۇ. خۇددى قۇرئانى كەرىمدە فەتۇ بىسۈرەتتىن مىسلى، قۇرئانى كەرىمنىڭ ئوخشىدىن بىر سۈرىنى كەلتۈرۈپ بېقىڭلار دېگەن ئايەتتە ۋەئىن لەم تەفعلۇ وەلەن تەفعلۇ، سىلەر قۇرئانى كەرىمنىڭ ئوخشىنى كەلتۈرەلمىسەڭلار ھەرگىزمۇ بۇندىن كېيىن كەلتۈرەلمەيسىلەر دېگەن ئايەت مۆجىزە بولغاندەك، ھەم مۇشۇ ئايەت پەيغەمبەر صلى الله عليه وسلمنىڭ پەيغەمبەرلىكىنىڭ مۆجىزىسى بولۇپ، شۇ ۋاقىتتا مەلۇم مۇتەشەددىد كافىرلار ئىمان ئېيتماي پەيغەمبەر صلى الله عليه وسلمگە ئاللاھ تائالا مۇشۇ ئايەت خەۋەر بەرگەندەك كۇپۇرلۇق ھالەتتە كەتكەنلىكىنى ئۇقتۇرىدۇ. ھەم ھازىرقى زاماندىمۇ يەنە قاتتىق ئىسلامنىڭ قارشى ئىسى تۇرغان نۇرغۇن مۇتەشەددىد زالىم كافىرلار ئىمانسىز كۇفرلەن كېلىدىغانلىقىنى ھەم ئۇقتۇرىدۇ. ئاللاھ سۇبھانە ۋەتەئالا ئاخىرسىدىكى لەكۇم دىنۇكۇم ۋەلىيەدىن، ئى مۇھەممەد صلى الله عليه وسلم ئۇلارغا شۇنداق بىر بايانات ئېلان قىلغىنكى، سىلەر كاپىرلار ئۈچۈن سىلەرنىڭ باتىل ئېتىقادىڭلار ۋە مېنىڭ ماڭا چۈشۈرگەن ئاللاھ سۇبھانە ۋەتەئالا تەرىپىدىن بولغان تەۋھىد ئېتىقاد، ئىسلام دىنى، مەن شۇ ئىسلام دىنى بىلەن ئەمەل قىلىمەن دەپ ئۇلارغا بايانات ئېلان قىلغىن دەپ ئاللاھ سۇبھانە ۋەتەئالا بۇ 6 ئايەتلىك سۈرىدە شۇنداق بايان قىلغان. بۇ ئايەتنىڭكى مەزمۇن مەقسەتلىرى 5 خىل ئاساسىي مەقسەت، غايىدە توختايدىغان بولۇپ، بىرىنچىسى ئاللاھ سۇبھانە ۋەتەئالاغا ھەقىقىي يالغۇز شىرك كەلتۈرمەي تەۋھىد ئېتىقادى بىلەن ئىبادەت قىلىشنى. ئىككىنچىسى تەپەككۇر، ئىدېئولوگىيە، چۈشەنچە ۋە ھاياتلىق يولى جەھەتتە مۇؤمىنلارنىڭ ئۆزى خاس ئاللاھ چۈشۈرگەن ئىدېئولوگىيىسى ۋە تەپەككۇرى بىلەن ياشىشى لازىملىقىنى. ئۈچىنچىسى سىياسىي ئىدىيە جەھەتتە
küfre ve onun iddisi bulup mu küfre ve onun cahil yalgan fikirlere karşı mümin Müslümanlar özünün siyasi iddiye, siyasi Allah onun başlayan hakikat iddisi de çın duruşunun lazım hikayelikini. Tötüncüsü, emli hayatta Allah Subhanahu ve Teala kulçuluk kılıp, Allah'ı buyşunup, Allah Subhanahu ve Teala çürgen İslam'ını emli hayatka, emli hayat bilen bir emli hayatka arılışıp ketken iman kılıp, emli hayatka arılışıp ketken İslam görünüşü de yaşap, yani hayatı yaşatkan İslam'ını özünün hayatı da emirleştirip yaşaştın ki mümin Müslümanlığa lazım hikayelikini. Beşinci kılıp bu ayet Allah Subhanahu ve Teala muşu sürü arkalık bizni şunun itekleyen ki bizning ictimai hayatımız, bizning İslam'a has bolgan adetimiz, İslam'a has bolgan medeniyetimiz, İslam'a has bolgan şeriat, halal haram hemmesilerde Allah Subhanahu ve Teala çürgen yol bilen yaşımız küfre ve onun her kandak azdırışırga ve olanın ki cahil boğan her kandak yalgan medeniyetine ergeçmezlikimiz ne? Alahide bizgi tekleydiğen muhim boğan beş noktanı asas kıldığan süre. Bu sürenin dışında Allah Subhanahu ve Teala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e digin dedi. Allah Subhanahu ve Teala çürgen bağırlık ayetlerini, bağırlık vehilerini Es-i Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in yetkürüsü, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ki depirişi, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in üstündeki mesuliyet durup, alahide Allah subhanahu ve teala, Muşkul ya eyyuhel kafirin sürüsü, Kul a'uzu bi rabbil felak sürüsü, Kul a'uzu bi rabbin nas sürüleri de, Kul huvallahu ehed sürüleri de, digin dep alahide keltürdü. Nemiş kadise? Bu sure, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ki, başka sürülerden mi asas kılgan cevheri hikmet nurlarını, cevheri iddialarını, cevheri mühim noktalarını üyesi alıdığan, mühim boğan süre, mühim boğan amil boğaçka Allah Subhanahu ve Teala alahide kul, yani digin deb alahide Allah buyruk kıldı. Yeni bir nokta, Allah Subhanahu ve Teala muşu sürülerde digin dedi, bunu digüç kimdise Allah Subhanahu ve Teala, asman ve zeminin yaratıcısı Allah, kıyırındaşlarımız. Bu bizge bir mesuliyet noktudur. Mesela bir müdür ya ki şehir başlıkları ya ki her kandak bir rayının mesulleri devlet reisi, reisin uzra zuntundun çüşken buyruk ne? Şu devlet işindeki memurla yürgüzüdür. Onu her etrafı tarkıtış onun geldiğindeki mesuliyeti var. Kıyırındaşlarımız bundak mesel keltürüş naiti addi. Lakin Allah Subhanahu ve Teala bizgi de digen mışındak ideologimizni karşımızdaki küfrünün mene biz Uygur Müslümanlarının bugünkü ahvalı okşaş itikadı, iddisi, medeniyeti, siyaseti, emri hayatımızdaki ulanın tesiri bizdinki adet, bizdin ahlakımız, bizdinki hayat ve varlık hukuklarımızga ulanın tecavüz kılıp kirişidiki mışındak yaman en katlı psikilik, üçmellik bilen bizgi tecavüz kılıp atkan mış tecavüzga karşı Allah Subhanahu ve Teala bizi saklap kaladığan bizdin ideologimiz ne ve bizdin emeli hayatımız ne Allah bizge hakiki doğru köstüpürdüğün müşündak süre, müşündak hüküm, müşündak hidayetlerini biz bilgen ve emel kılgan bir emriyette burundan tatıp buruşka hem tirişçallık kılış bizim mesuliyetimiz hem biz müşünü etrafka Allah bizgi yetküzgendek her bir etrafka yetküzümüz bizim mesuliyetimiz geldikini biz müşünü üzümüzge ve etrafımızga dişimiz mesuliyetimiz bağlıkını hem uxturdu. Evvelen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem muşu mesuliyetini bizge yetküzgen ve bizge digen ve bizge emli hayatı arkalık köstüp begen. Yeni bir nokta Allah Subhanahu ve Teala bu ayette kapırlar dedi. Küfra digen ne mi dinkep çıkkan küfür edise küfür esmenisi
haqni uşuruş, Allah Taala'nın çağırıqını üzürüş, özünü tüng tutuş, Allah ulağa bəgən nimetini, maddi dünyanı, pen terakkiyatını ve ulağa bəgən iqtidarını Allah'a kulçuluk kılış, insaniyetke paydalık yetkisi için işletmeyi, belki muş Allah bəgən nimetki kul bulup, öz nefsi haişirgi birlip, Allah Subhanahu ve Taala'ya tuzgurluk kılgan, Allah Subhanahu ve Taala'ya seydi kılışka, Allah'a baş igişke, Allah Subhanahu ve Taala çakırgan hakkını kabul kılışka, birilgen nimetini, şu nimetke çokunışka, şu nimetle tecavüzçülük, günah mesiyet ve acizliğin hakkını işke işletken, muşunda küfürlük ne? İslam dininde küfürlük deyildi. Şunun için, kapırlarının bahsi Allah Subhanahu ve Taala'nın yaratkısı ve Rab ikellikiye tansa, yeni bir bahsi Allah Subhanahu ve Taala'nın isimlerinin bazı isimli tanıdı. Bahsi Allah Subhanahu ve Taala'nın ki zatı ve isimlerine şirk geltirip Allah Subhanahu ve Taala'ya tuzgurluk kurudu. Bulup mu hazır zamanda 101 vatkan en çok yamallık bay kılış, namrat kılış, hukuk iyi kılış, ya ki hukukun çürüş, her kandak bir cemiyet ve güruh ve her kandak bir insan ve bir şahsını bekti iriştiriş, ya ki beksiz buluşunun hemisi Allah Subhanahu ve Taala'nın kuru da Allah'ın emli boğan hayat arılış filan Allah Subhanahu ve Taala kıludu. Çünkü Allah Subhanahu ve Taala'ya tayin işimiz, Allah tarafı kayıtıp gelişimiz lazım diyen muş Allah Taala'nın hakiki isim sübetlerine Rezzak, bilgüçü, hidayet bergüçü, hüküm kılgıçı ve Allah Subhanahu ve Taala'nın intikam algıçı, Allah Subhanahu ve Taala'nın kuşluk diyen muş isim sübetlerine işenmeyi tanıdığan muşunda küfürlamı mevcut. Demek ki kardeşlerimiz yukarıdaki küfürlüklerin her kandak birisi bizde bu kılıçtın her kandak bir Müslüman dikkat kılıç gerek. Bu küfürlüklerin ki en yamını birincisi Allah Subhanahu ve Taala'ya Allah Subhanahu ve Taala'nın ki asman ve zemindeki her bir şeyini Allah Subhanahu ve Taala yaratkanlığa karşı halette Allah Subhanahu ve Taala karıştırıp Allah Subhanahu ve Taala'ya tiniş, Allah Subhanahu ve Taala'nın nimetlerine tiniş bolsa, ikincisi hazırkı zamanda 101 vatkan Allah Subhanahu ve Taala'nın ki insaniyetke ve bütün dünyaya hidayet verip doğruluğu başlaş, onlara onlarının dünyalık ve ahiretlik yolunu bitip bir işini ibaret bulan İslam dininin, İslam şeriyetinin, İslam yol rukunun ki programlarına tiniş. Şunun için Allah Subhanahu ve Taala manumuşundak kapırlarının her kandak bir suikastin sakınış için bu ayette Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne? Digin ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ey kapırlar men size çokungan yalgan ilahlara ve şu yalgan ilahlar başıgan her kandak yalgan insaniyetini azdırdığan yollara men işenmeyme boşunmayma digerlikini bildirdik kardeşlerimiz. Hem bu küfürlüklerin ki yeni birisi Allah Subhanahu ve Taala bəgən nimetlerini Allah Subhanahu ve Taala yolu da işitiştin yırak duruş. Hem Allah Subhanahu ve Taala'ya şekilde iman keltürüp kalbide karıştırış. Bunu Allah Subhanahu ve Taala bayan kılıp diyor ki Estağfirullah. وَمَا مَنَعَهُمْ أَنْ تُقْبَلَ مِنْهُمْ نَفَقَاتُهُمْ اِلَّا اَنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللّٰهِ وَبِرَسُولِهِ O münafıklarını onlardan Allah Subhanahu ve Taala onlar çıkım kılgan nefkilerini kubul kılmay bika kırvetiştin fakat onlarının Allah ve Allah'ın elçisi tangallı kılam toştu. Yani bula ihsadını Allah'a belgen nimetini halıkka acizlığa çıkım kıludu. Lakin çıkım kılgını bilen kalbi de Allah'ı tanıdı. Allah'ın elçisi tanıdı. Yani kılgan şu çıkımını Allah rızalık için kılmaydı. Kılgını razı bulup kılmaydı. Belki kılgının onuna başkalarının, cemiyetin, dünyanın bir menfaat kütüp
menfaat kıladığan boş kıladı, boğmuş kılmaydı. Ve la ye'tûne s-salâte illâ ve hum küsâlâ. Ula namazını fakat horullâ çıkıladı. Ve la yunfikûne illâ ve hum kârihûn. Ular Allah yolu da, ya ki her kandak bir yakşılık ne, meydana keltiriş yolu da, kılgan çıkımını yaman kürep. Kalbinden razı bulmayı çıkım kurudu dep Allah Subhanahu ve Teala Sûre-i Tövbe'nin 54. ayetinde manım şundak Allah Teala'ga ığzıda iman keltirdiğin kalbide Allah'ka onun peygamberi tanıdığın Allah'ın karşısı bulan peygamberinin karşısı bulan Müslüman ümmeti Müslümanlığının karşısı bulan kapırla ölen meydan tutup İslam'ı karşı kıldığın manım şundak münafıklarının ki bunun mu kapır bulduğallıkını Allah Subhanahu ve Teala sübhetildi. Demek biz bu yukarıdaki kapırla sile çokungan ilahlığa çokunmayım ben. Yeni bir manası sile çokungan şekilde çokunmayım ben diyen muşu mananın özü mana muşunda münafıklarının Allah'ı tanıgan şekildeki şekilde imanı davak durup mahiyettin küfürge, dinsizlikke, İslam'ı karşı hizmet kılgan, İslam'ı karşı küfürün kalbi kızışını yakış görgen muşunda kalette men Allah Subhanahu ve Teala'ya bundan ibaret kılmayma diyen buldu. Yani bu ayetin siyasi cihetteki okumunu mu dese, tarihten tatip Uygur Müslümanlarımız şunu bilişimiz gerek ki kayrındaşlarımız biz Allah Subhanahu ve Teala'ya yalguz şirk kaldırmayı çokunuş, ibadet kılış bilen Allah'a hakiki iddiğimiz ne halis kılıp küfrü bulup mu bizden karşımızdaki bu an Hıttay tecavüzleri ve Hıttay komünist tecavüzleri karşı bizde, bizim halkımızda nıpak boğmadan şundak asastı ki biz aramızdın, öz ara bizimki teşkilat, cemiyetimiz ve her bir bizimki İslam ve Uygur Müslüman halkımızdın manımı şundak Hıttay tecavüz komünistlerinin ki kalbi kazınışı ya ki ulanın kütüpşi, ya ulanın halkarada orun tutuşi, ya ulanın hazıkıdık bizi karta kılavatkan tecavüçülük zoom geldik de, ulanın daimlik kuşu iyi bulat, ula kıl diginli kılalaydı dep, bunda karap kılıç nibaret bugan, mışında ulağa iddisi setip getken, ulağa şemcisi, fikri, imanı şu Hıttay kemine sıra setip getken, mışında tarihten tatip, Hıttay üstünün kalbi kazanmayız. Deydiğen iddiyse Hıttay'a ellap ketken müşündak iddiydin. Biz özümüzün halkını tarihten tatip tazdaşka ehmiyet birişimiz aciz boğallıktın. Bugün bunun cazısını kapılıkını tatipimiz hem hazır mı müşündak ne baktın biz aramızını tazlamışsak tazdaşka hem ehmiyet vermişsek biz bunun dadını bunun kapılıkını o vakitte bir mezgil ya kıyamet kışı tatip kılımız kardeşlerimiz. Şunun bizge Allah Subhanahu ve Teala manım ışında küfürlerinin şekilde çokunu vatkan ağızlı imanını ilan kılsın o mahiyetin küfürlerini bildirir vatkan mışında küfürlük iddiyesi bilen Allah'ı çok olmasık ne Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem arkalık bizge Allah'ı dügetti. Şu Allah Teala'yı nübra etti ki innel münafikine humul fâsikûn. Sûre-i Tövbe'nin 67. ayette hakikaten münafıklar ular Allah karşı meydana çıkıp gitti ular. Onun tutkan yolu, onun kılgan şarkıtı, onun kılgan ibareti, onun körünüş kılgan her türlü şuarları Allah karşı kapırlarının terakkiyatı için aynı hessiz olsa mu'milla, Müslümanlığının ki kuşunu acı sınap, Allah'ın kuşunu acı sınap, kapırını kuşluk karap, şulağa el olap, şulağa hizmet kılıp, şulağının dipini çağıran müşündak münafıkla Allah'ın yoludun çıkıp gitgeli bula. Bunun işi dünyada mı, ahirette mi, neticesi buludu diyelik ne? Allah Subhanahu ve Teala muş ayet arkalı kuturduk neşirimiz. Şuna her kandak bir Müslüman, her kandak bir Allah'a işen gücü kat'i halette Allah muş ayette başıgandek sıra çokunu atkan yalgan ilahlığa ve sıra çokunu atkan şekildeki her türlü şirk, küfrü, nıpak, riyagallık ile Allah'a şirk geltirip çokunduğun bu şekildeki ibaretinlığa biz itaat kılmayımız, bu ibadet, bu kulçülükle biz itiraf kılmayımız, bundak ibadet, bundak kulçülük ile biz Allah'a kulçülük kılmayımız ki belki Allah'a
خالص تهيد إتقاد لن هكذا الله بيرغن دك إبادت قلمز ديالك ne bildirdik kardeşlerimiz. Şuna Allah Subhanahu ve Teala İslam dinine itikat, iddia, siyasi, küfrü İslam otoristi ki asaslık meydanda şundak bir hakikatini beyan kıldı ki biz bulup mu Allah karşı kişi, dinsiz Allah'ın düşmanı Hıttay kapırlığa bilen hiç kandak bir meydanda biz bir meydana gelip ula bilen biz iddiğimiz, imanımız, akidimizde ulanın komünizm iddiasına boysundurgan, hemkarlaşkan biz İslami şeriatımız, yolumuzda ulanın komünizm kanunu siyasetine ya her kanda Hıttay tecavüzcülük kanunu siyasetine boysundurgan halette bir meydanı kilidigan, bir meydanı coluşudigan mındak, mındak iş, mındak büzgünçülük, mındak paskeçlik İslam'ında yok kellikini Allah Subhanahu ve Teala Müslümanlığa en az halettik ki Mekke altında muş ayetini şurası arkalık muşundak az altınladı mı bula olan hemkarlaşış bulağa İslam itikadı İslam şer'i hükümleri üzerlerinin Allah silik şürgen hak adaletlerinin onuğa onun setişinin onuğa ula olan hemkarlaşışı yok de bizge ideolojiye cihetti ki hakiki Allah has özümüzge Müslümanlığa has alahide İslam ideolojisi alahide müstakil bir an bir iddia veren hiç işimiz ve özümüz evladımız ne yaşırımız hiç düştüğün ibaret boğan bir meydanımız bayrakımız hareketimiz her kanda kürüşümüz ve kulçılıkımız ibaretimiz ve ahlak medeniyetimiz ve her kanda bir öz ara muamelemiz ayrım boğan bir ideolojiye biz yaşamak için boğan cemiyet kurmakçı boğan devlet, biz meydan keltirmekçı boğan hayat, İslam asas kılgan, Müslümanlığının dünya ahiretlik menfaati asas kılgan, hakiki güzel boğan bir İslam hayatı vücutka çıkan, bir cemiyetini berpa kılıç üstüge bulduğallıkını, her güz zalim kapırlığa boyşunuş ilen, ula olen, ulağa İslam ve özümüzün Allah düzeltip şuradan haklarını, Allah kulçuluk kılışımızını ulağa setiş, ulağa masajlaş arkalık yani İslam dinini sosyalizmlaştırış, İslam dinini Hristiyan Yahudlaştırış, İslam dinini küfürlaştırış nimet bulan yolga masajlaş bilen ulağa boyusun masajımız ne? Allah Subhanahu ve Teala muşu kapırın sürüşte bizge alahide bildirdik neşirimiz. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala muşu şirk işkiliştiki hatalık ninki şirk işkilişte hatalık bilen işkiliştinin hatalıkını Allah Subhanahu ve Teala Allah'ı da bayan kılıp, Kur'an-ı Kerim'de Es-Sacı Billah وَاِنَّ كَثِيرًا مِنَ الْخُلَطَاءِ لَيَبْغِي بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ اِلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَقَلِيلٌ مَا هُمْ Dep, Sürü Saat'ın 23. ayeti de hakikaten şiriklerden nurgunu ulanın bâsi bâsike zulüm kurudu. Lekin iman etkan ve yakşamal kılgalla Dep, Allah Subhanahu ve Teala iman etkalla ulan yakşı emel kılgallanı buladı, andak zulüm, günah mesiyet, dini, hukuklarını setip durup, andak bir işe şirk işkılmaydı kallıkını, bir işe hemkarlaşmaydı kallıkını, müşahiyet bizge alaydı uxturdu. Bu ayetlerin ki, bana tevhid itikadı, Allah'ı halis İslam itikadı olan buludu kallıkıdı ki, terepi, bana müşu yukarıkı, haletle ölen bayan kılışan birge nimüşün tevhid itikadığı biz alahide isimimiz ise çünkü Allah Subhanahu ve Teala asman ve zemindeki her bir şeyini öz kudreti, öz hikmeti, öz ilmi ölen özünün ula kılgan rahmet şefkiti ölen yaratkan bu kallıktın insan akıl gözünü içip hayatlıktaki her bir şeyge özünün tatip hazırkı zamandaki ilim penterakkan müş devirde kül şeyige karaydıgan bosa, her bir sükunut, her bir minutta, her bir hayatı karaydıgan bosa, insanı kagen yakşılık bilen, insan onun yamallıkıdan saklanıp kagan, hayatıdaki her bir sükunuttaki insanın bir hayatı, insanlığa cemiyetinin bir hayatı, yaratıkçı Allah'ın insanlığa nazarat turatkallıkını, insanlığını perişik turatkallıkını, insanlığını yalguz Allah, şirik yok yaratkallıkını, insanlığının hemisi, insanlığındaki Allah'ın rahim kılgan,
intizamlı kılan al insanlığa karıgan, insanlığının hayatını intizamlı kılan yaratkan, insanlığa intizamlı kılan nimet ata kılgan her bir hayatını insan tetik kıldıgan bolsa, Allah Subhanehu ve Teala'nın yalnız kellikini, şirk yok kellikini, Allah Subhanehu ve Teala'nın kudret kellikini bilereydi. Sığını misal, insanın bütün vücudu da, her bir kıldantı mola da, nurgun yine, nurgun maddılar mevcut. Hayatlıktaki, asman ve kündeki, her bir şeyinin öz orbitası da caydı nınışılan dünya insanları bekt girdi. Caydı mangmışa bir anda dünya insanları halak burada şu nurgulluğun yıldız, nurgulluğun asman zemindeki zerlik isimlerinin zemin uçup insanların köyde ve dışından aldığını, nurgulluğun balay musibetinin aldığını Allah Subhanehu ve Teala alıdı. Şunun için müşünün hemmisi Allah'ın yalnız kellikini Allah hem çekleyeleydiğen hem kodiyeleydiğen hem her kandak kapılık ve her kandak balanı hem keltürel edilen kudret geldikini bildirdik kardeşimiz. Çünkü biz kat'i yalguz yaratıkçı Allah Subhanehu ve Teala tarafı kayıtçımız Allah Subhanehu ve Teala'nı hakiki tanışımız gerek. Hem bu ayetteki sile müşrikle kapırla Allah Subhanehu ve Teala'ya tanıgan Allah Subhanehu ve Teala'ya Allah bəgən nimətləri gə qarışdırğan mündaq şəkildir ki, çoxunuş ibadətlərən ibadət qılmaymən ki, bəlkə Allah mənə şürgən təvhid itqadı, Allah mənə şürgən madın murad, hər qandaq bir toğır yol və toğır buğan hidayət edən Allah çoxunu mən digən burudur. Ondaq buğanda İslam, əqidə və hayat digən bulduq inəşimiz. Çünki Muhammed sallallahu aleyhi və səlləm Allah subhanə və teala'a özünün Əmli həyat idi ki, bağırlıq Allah kul bulduğun, yaxşı əməllə bilən çoxunğun. Şuna Allah Subhanehu ve Teala pat boğaçqa, Allah yaxşı boğaçqa, hər qandaq işinin ən yaxşısını, ən pakini, ən güzünün qıbıl qıludu. Şuna mümin onun dünya və ahirət bəxt saatiki iriş üçün ən pak, ən güzəl, ən yaxşı iş qıqan və yaxşılıqda ölgü boğan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem qıludu. Çünki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem müminlərə qandaq mümin buluşu gətkən. Mümin digən onun qalbi pak, onun ki əxlaq pak, onun ki hayatki turmuş muamilisi pak, onun hər qandaq bir iştə toğru əqil, toğru fikirən iş qıldığan burudur. Onun qalbi sağlam burudur, əpücan burudur, küyümcan burudur. Burub mu Allah Qur'an-ı Kerimdə Ruhamə'u beynəhum əşüddə iləl küfar. Mümin digən Müminlər digən öz ara küyümcən burudu, kapırlığa, müstəhkəm, iradilik, əziyyət cəpalırıqa çıdaydıqan burudu digən Qur'an-ı Kerimdə. Yəni, müminlərinin arıstı ki, hər qandaq iştə, insaniyyət arıstı ki, hər qandaq bir iştə, ulağa şəbqət, mihr vələn, muamil qıldı, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَتَ لِلْعَالَمِينَ Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemini tükül dünya insanlarına biz rəhmət qılıb Qandaq İslam bilən dünyaya çıxıdırsə, günah məsiyyətkə, parxorluqqa, paişivazlıqqa, böhtanxorluqqa, qeybətxorluqqa, hər qandaq gəptuşqa, hər qandaq yalqançılıqqa, hər qandaq ıqızıbızıqqa, hər qandaq sətkəb, sətişqa, paişivazlıqqa, haraqkəş, neşivazlıqqa, hər qandaq insaniyyətki ziyansanılğan təcavuşuluq günah məsiyyətkə qarşı boğan halətdə Allahqa və Allahın Peyğəmbərə Sadık itaat kılıçtan birge, Müslümanlar ve cemiyetke mir şefkat, dostluk, küyüneş, yaxşı söz, yaxşı rahmet, ibbet, adım gelişlik, doğru muamele payda kılıç için tirşallah kurudu. Şuna müminin kalbimi sağlam, onun kırdığın işi mi Allah razı olduğun hakikiyiz, pak, onun yaydığını mı, işidığını mı pak, nikahlansa, Pak ayallığa nikahlanıdı, pak erlığa nikahlanıdı, evladı, ailesi mi? Pak boğan cemiyet burudu. Şu Allah Subhanehu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de Estağfirullah اَلَّذ۪ينَ تَتَوَفَّاهُمُ الْمَلَائِكَةُ طَيِّب۪ينَ Onlarını perişler, vabat tapkızgan mu'minler, ulanın kalbi mi pak, ulanın yişi içi mi pak, ulanın alıdığan hutun, nikahın işi mi pak, ulanın kalbi, hayatı kırdığan işi mi? Hemisi pak. Ula, Perişlə bulaq dedi ki, silə mənimuşundaq pak boğallıqınla üçün siləqi Allahdın tınıcıq bolsun, silə qılgan işinlə tüpəyildin, cənnət kirinlə deydi.
Yine Allah Subhanahu ve Teala selamun aleyküm tiptum. Silahı selametçilik bolsun. Silah dünyada yakşılık, paklık üstü yaşadığınla hem de cennetke, menkuluk cennetkirinle padhuluhu haridinde sürüzümlerinin 73. ayette şundaktaydı. Yine Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de el-habithatü l-habithin paskın ayarlar, paskın ayarlar için paskın ayarlar, paskın ayarlar için pak ayarlar, pak ayarlar için pak erler, pak ayarlar üçün de sürünür de. Şundak beyan kıldık kardeşimiz. Demek İslam din bizim hayatımız. Biz Allah Subhanahu ve Teala'ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e Allah göstetken dek, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem muş ayet diken dek, ben kapırlı itikat kan dek, münafıklı itikat kan dek itikatta. Yani münafıklı ile kapırlı kandak kıldıysa, her kandak bir cemiyette kilege, yakşılık kılımız, iyi bulumuz, cemiyet yetekçilik kılımız deydi. Ama onun kendinden ulanı kul kılışını, harlaşını, ulanı zomgarlık kılıp yok işini maksat kılıdı. Kuddi, Kıtay tecavüz, komünistleri, hazırlıklı Xi Jinping, zalim paş kapırlarının kılgını dek cemiyetke zulüm, tecavüzçülük, günah maksat tarıktıdı. Kanun ürgüsü mü, her kandak bir ictimai alakalarını ornası mı, her kandak bir muamele işinin kısmı, aşındak bizden bir günah Müslüman kardeşlerimizin cezalaş lagırda. Cezalagan dek, bula daim cezalaş, intikam eleş, yamallık kılış, suikast kılışlar, şundak yamallık kılıdı. Hakiki mümin, ve mümillah cemaati digen, üze ailesi cemiyetige, güzel ahlak, yakşılık, ulağa sağlam mil şapkat, yakşılık tarıktıdı. Allah'ın düşmanları kapırlığa karta, eşüd değerli kufar, kapırlığına ait kattık, müstehkem bir kuşluk, ulağa karşı, ularının kılgan her kandak suikastirge, ulağa aldırıp gitmeydiğen, ulağa boşap kalmaydiğen, Kudüs Kur'an-ı Kerim'de ağzıbillah, وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْسَنُوا وَاَنْتُمُ الْاَلَوْنُوا اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ Sıla, boşaşmanla, işini pişirmanla, sıla, üzanlarını tüven, har hesaplamanla, sıla Allah Subhanahu ve Teala'ya hakiki imandı bulsanla, çokum üstün bulu sıla, deyip Allah Subhanahu ve Teala, muş ayette bizi gösterken dek, Allah Subhanahu ve Teala'ya boğan, yenilmez, yemirilmez, iman bile yaşaydı mümin diyen kardeşlerimiz. Şuna her birisimizin Allah Subhanahu ve Teala benim hoşunda sadık iman bilen yaşap, sadık iman bilen dünyanın ketkili nasip kusun. Demek bana bu kapırın sürüsü özüne ait kıskı boğun bilen naitin mul manalarını özü yarıdı. Bu sürünün ki en mühim boğan siyasi ideoloji cihette bu süre nazıl buluşunun ki sebeplerinin birisi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aynı vakitte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem devrede Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kışıga müşrikler kilip Sami Muhammed biz çokungan yalgan ilahlığa Sami çokunsan biz mi sen çokungan Allah'ı çokunsak biz mi sen bilen müşündak ortaklaş arkalık senin işin yakşılık olsa senin kışın kaytıp gelsek sen bizim işimiz yakşılık olsa bizim kışımızı kaytıp gelsen dep müşündak körün işte naiti sulu ulen kagin bilen mahiyette huddi nimdiyen geldiyse harak bilen Zehirlik çekimlik ne? Sen mi çekip baksan? Biz mi çekip baksak? Bunun abdan neyse, emeslik ne? Sen bilip kalırsa digendek, bu adli bir misal. Kapırla Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in şundak aldıklı, şundak kegen. Şu vakitte Allah subhanahu ve teala bu ayetini Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in çürgen, yani manisi, silahının Lat, Uzza, Yağuz, Yağuk, neyse dek, bu tırınlığa ben çok unumayım, ben digen burdu. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ben silah çok unumayım. Yalgan ilahlığa çok olmayım ben. Digin de Allah Subhanahu ve Teala Muhammed Aleyhisselam'a şundak çürdü. Şimdi bu cahiliyet ki aynı vakti ki kişiler çok olmayan ilahlığa olsa hazırlıklı devrede çoğduysa bu ayetinin hazırlıklı manisi birinci kılıp Muşi devrede kişiler çok olmayan her kandak yalgan ilahlığa aş vakti ki ilahlığının onu vurdu. Şundak bir hakikatini beyan kılan ki Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de ki فَمَيْ يَكْفُرُ بِالتَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللّٰهِ Kim ki Allah karşı özünü yalgan ilah kılıp kişilerde zomgarlık kılgan zalim kapılarına tanısa ve Allah'a işense hakikaten müstehkem tutukluğu esilgan bul dedi. Şuna her kandak bir Müslüman komünist tecavüzü Kıtay kapılarına her kandak bir zalim kapılarına tanıp Allah Subhanahu ve Teala'ya işengen vakti da andın hakiki Müslüman boğan buludu. Yine Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de bir önünün sözü deyiyor ki وَقَالَ فِرْعَوْنُ يَا اَيُّهَا الْمَلَعُ مَا عَلِمْتُ لَكُمْ مِنْ اِلَٰهِنْ غَيْرِهِ Sürü kasasının 38. ayetinde Pir'ün Ey cemaat Ben silahe Ben din başka ilahını Kömüdüm Bilmedim dedi Huddi
Xitay təcavüzü komünistleri Xi Jinping və Xitayqı kim zomigar başlıq bolsun, köpincisi hazır qədər üzünə müş pürən qoxşayış mən siləgə, mən din bilək sirgi nümini qanun qılıb bəlgirsəm, hətta üzəngini hələq qılış, ültürüşünü, yoxdışını qanun qılıb bəlgirsəm mən, minin hüququm dəb qaraydıqan müşündaq, üzünü ilah qılgan müşündaq pürən qoxşayış zalim kapırı təcavüzülə Xitay komünist hakimiyyəti və Xitay cəzavətləribdən bizdən Şərq Türkistanqa burundun tatib şündaqlar rəis olab gəldi, həm şündaq rəis Xitaylığa rəis olab gəldi qınaşımız. Şunun üçün, mənim şündaq zalim kapırlığa Allah Subhanahu wa ta'ala tənişini Allahqa, şinişini Allah bizi çürgən İslam din bilən Uyğur müsulmanlarımızın İslamı xas itiqadı, əxlaqı, İslamı xas iddisi, imanı, ruhi bayraq verən yaşısaq Və şunun üçün qurballıq bəsək, meydanımız, bayrıqımız nə? Roşan qılsaq, andın Allah Subhanə və Teala'a həqiqi siyasi cəhətdən həqiqi işəngən bulumuz. Həm siyasi və təvhid iddisi cəhətdən, küfürdən və onun hükümrallıqı, təcavüzçülüqdən müşündaq təribiləngən avlad cəmiyyətlə verən təlgüsü və hazır inşallah Allahın yardım verən qutulumuz, zulümdün mü qutulumuz və azad bulumuz. Və xalqımızdın mı zulümdün qutuluşuqa yardım qılaləyimiz və xalqımız mı inşallah qiyamət kişə zulümdün qutulduq indaşımız. Həm, müşu küfürlərinin ki, yeni birisi, nəmədirsə, müşündaq Allah Subhanə və Teala qatınıb, dünyaya qullab gitqən pulçılıqın yeni birisi, maddıq çoxunub gidiş. Çünki İmam Buxari, Əbu Hüreyrə rəziyallahu anhu rivayət qeyin birisi də, Peyğəmbər sallallahu aleyhi ve sellem deyən, Təisə Abdüddinari və dirhəmi vəl qatifəti. Bu hədisinin qısqı mənisi, müşu təngitillah, mal dünyanın qülə halaq olsun deyən, qınaşımız. Xitay təcavüzləri Şərq Türkistan müsulmanlarını, dünya müsulmanlarını, dünya nurğun kapırlar müsulmanlarını mal dünyaya qul qılışqa, maddi qul qılışqa, maddini çox bilişki təklə vardırdı. Biz Allahqa xalif müsulman bölümümüz deyidikən, biz dünyalıq, maddi, ixtisadi, pəntəxniki tərəqdən qatlıq tərəq qılış bizim məsuliyyətimiz. Amma Rabbana ətina fid dünya həsənə və fil əxirət həsənə. Biz ki, dünyada mı yaxşılıqlı vəsə, ahirətli mi yaxşılıqlı vəsə deyən Allah-u Teala. Həm Qur'an-ı Kerimdə hədis sürüsü dəb, tümür ödən tərəq qilişini asas qılgan sürünü Qur'an-ı Kerimdə ağantınlaşırmız. Amma bu mal dünyaya, maddığa, ixtisadqa, pəntəxnikiqa ilah qılıb çoxun işini bayat buğan və bunu özününki pütkül maddi qəlbininki asaslıq ilahi qılıb titləşini bayat buğan, maddi mənfəətlən ilişkən nimətləri arqılıq, maddi küş arqılıq Müslümanlığa, dünya xalqıqa, insaniyyətkə təcavüz qılıdıqan, bunu xuddi Xitay təcavüzü komünistlərə oxşayış, insaniyyətdən ki, müminlərin ki, dinnin, İslamnın düşmünə oğan, mənim üçün daq iddiyədik ki, maddığa çoxunub gidiş. Yürüdün, hər qandaq Müslüman özümüzün saxlıqan vaxtımızda, andın İslam bizdən ki, ictimai həyatımızda təsir göstərkən bu dıqınaşımız. Yenə bu ayətdən ki, yeni bir tripi, bu ayət bizgə, bizdən ki, İslam mədəniyyəti, İslam şəri'i hükümləri, İslam adətləri bilən yaşımız dəkləyidir. Öyləngən çıxımızda Allah, o nədən çıxılsa, Muhammed s.ə.v. bu ayətdə, mən Allah subhanı və teala'a, Allah subhanı və teala mənə şürgən, nərsə yəni təvhid, İslam şəri'iyyəti, İslam yürü ilə ibadət qılmən, silə kapırların cahil adətləri, cahil yolu, cahil mədəniyyəti, cahil küfür yolu ilə Allah subhanı və teala'a çoxunmayımən, silə çoxunğan, yolqımən, kirməyimən digərlikini həm bildirdi. Çünki, la abudu, ma ta'budunun birinci mənisi, sırı çoxunğan ilahlığa çoxunmayımən digən məna olsa, ikinci mənisi, sırı çoxunğan şəkildə, sırı çoxunğan yollığa, sırı çoxunğan hər qandaq bir cahil, şirik, azğın yollığa, azğın fikri, azğın adətkə mən boyusunmayımə digən buldu. Şunun üçün, Müslüman qəndəşirimiz, Xitay təcavüzü komünistləri bizdən Şərq Türkistanda, bizdənki öyrünüş şəhətdir ki, şərməyəlik samxas əxlaqımızı buzub, öyrünümüzü təcavüz qılıb kirib, bizdənki nikahın işdir ki, qızıqalların nikahının şərməyəsini buzub, tarixdən tatib, insaniyyət tarixdə bulab baxmağan məcburi qızlarımızə öyrünüş yürünü bizgə şunda məyvülavudu. Həm şunundək, bula bizdənki ictimai həyatımızqa Zəhərlik çəkimlik, nəşə, haraq kəşlik və şundaqla ictimai həyatımızda qız oğullarının ki, öz şərməyəsindən çıxış,
İşkillere yetkiş arkalık bunların ahlak sıkıp terbiyeleş. Hem aile cemiyetimizde bula özününki küfrü, şirik, cahiliyet, dinsiz, ezelden tatip, konzumumuzun tatip, hazır kadar dünyada medniyeti yok mu olmadan, medniyeti bu olmadan, hiç kandak dindin, ya hayattın, ya cemiyettin, ya ki adalettin, hiç kandak bir urnu bu olmadan, buzgunçuluk, buzukçuluk, yüzü kırıllık, aşırıdak yaman ahlaklarını bizim yurtumuzda yürütüldü. Şunun için kardeşlerimiz, biz Uygur Müslümanları, medeniyet ve ahlak ve her kandak bizden Allah bizi şürgen halal haram meselemizde Kıttay tecavüz kapırlarına, komünist tecavüz kapırlarına dünyadaki her kandak bizden dinini çıkartan Yahudi Hristiyan, Yahudi Müşrik her kandak kapırlarına biz el buluş arkalık dinimizden, şerimi hayayımızdan, İslami ahlakımızdan, çıkışımızdan saklanan vaktimizde andın hakiki Müslüman bulayımız. Şunun için biz özümüzden ki İslami şer'i öğreniş yolu ki şermahalık öğreniş yolu ne? Özümüz mü çünkü düşümüz? Mehaldi ki, çet ellerdi ki her kandak yurt başarı, cemiyet yetekleşleri öğrenme gelirlerini öğrendiriş, ulağı iyi buluş, kız oğullarının ahlakı, şermahası iyi buluş. Muşu çet el turatkan Müslüman kardeşlerimizden ki evladı, ailesi, cemiyeti, Müslümanlar cemaatini şermaya, ahlak, İslam medeniyeti, İslam'ı has özümüzden ki şer'i boğan adı, halal haramını bırdıgan hakiki yüksek iman olan terbileşke Ahmet Beşimiz kere kardeşlerimiz. Şu Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de bu lafın yaşlarını alahide terbileşke Ahmet biliş üçün fe'u ilel kehfi yenşur lekum rabbukum min rahmetihi ve yuhayyi lekum min emrikum mirfaka edep Sûr-i Kehfi'nin 16. ayette ey yaşla sile gargı oranlarla silege perverdikarınla öz rahmetinden tarıktıp durdu. Öz rahmetinden düşürüp durdu. Silege silenin işinladın Allah Subhanahu ve Teala yakşılık ne? Yakşı kalbini teyalep durdu. Dep Allah Subhanahu ve Teala muşundak digen. Demek yaşlarını biz yaş terbileğimizdeyken biz yaşlarını buzudugan, yaşlarını itikadı, ahlakı, imanı, ulanın güzel ahlaklarını çıkırdıgan her kandak cemiyette ulanın buzup geçidin saklışımız için ulağa yakışı ilaç yaklaşımız, ulanı ustazlarımız, aile rehberleri, cemiyetle, teşkilatla, guruhla yakışı terbileş arkalık Şarkı Türkistan'a kayıtkan vaktimizde Şarkı Türkistan Müslümanlara rehberlik kılalı gidek. Her birisi bir yürüttüğün adamını tekrar gidek. Hakiki imallık, sap sapalık, ahlaklık kılıp ulağını terbileş ehmet başımız gerek. Ama çet elde biz iyilip dügüsek, yokulup dügüsek, İslam ahlakımız, şerma hayayımız, özümüz Allah bizi şürgen hakiki özümüz has İslam medeniyetini yok alsak, o vakti biz kelgüs halkımız ne? İslam ruhu ile terbileş. Uyak dursun, Kıttay ayada, Şarkı Türkistan'da tacavuculuk, zulüm bilen halkımız ne? Dinden ayrıgan, çet ellerde biz özümüzün şermayası, itikad ahlakını, özümüz Allah bizi belgen İslam dini ve özümüzge Allah bizi şürgen özümüzün ki İslam ne hakiki yakışan gülütkan tilimiz ne yakışak başka ehmiyet vermeyen bayrakımız, meydanımız ne tecavüzçülük, küfür karşı çın durguzmadan tarafları tüpeyledin biz mi asimilasiya olup tügeyimiz ahırsta vatanın kaytkan vaktimizde biz halkımızı teşkil kılıp halkının kutluğumuzu değişemez hatta kelgüsü azat kılıç yolu için kıldıran hareketlerimizde hareket kılıç emez tedirci Çet elde erip tügeyimiz kardeşlerimiz. Andrus halkı erip tügeyindek. Şuna biz her kandak bir rüyada İslam'ı has, şu Müslümanların yakşı medeniyetlerini, yükünüşümüz siyasi, devlet, ictimaiyette. Her kandak bir meydanda, her meydan Müslüman olsun, her kandak halkı olsun, azgın yollarını ögenmezsikimiz. Bulat mı? Kapırlarının azgın yollarını ögenmezsikimiz gerek kardeşlerimiz. Hem en mühimi biz küfür karşı çıntırdığan, Müslümanlığa küyümcan vurduğan iddiada buluşumuz her kandak bir devirde İslam'dan çıkıp gitken, İslam'dan çıkışı sebep vurduğun, kıfırga boş durvalıdığun, Müslümanlığa çın durvalıdığun, Müslümanlığa karşı büreşke katkı çın durduğun, münafıklıkların ki, İslam işidir ki, Müslümanlığa karşı buzgunçılık kıldığun, Müşündak Yaman yolunun her kanda yoludun, biz ne yaptı hoşumuz gerek. En ahırda, demek bu ayet, bu süre bizni Mana müşündak ahlakımızda, ictima hayatımızda, bizim İslam medeniyetimizde, bizim yakşılık gidekleşilen birge, biz her kandak hit bayram, her kandak yığılış murasimlerimiz, her kandak oturuş yığılışlarımızın hemizde, İslam itikadı, İslam ahlakı ahmet birişimizde hem talep kurdu. Yani sile Allah sizi çürgen,
İslam din bilen Allah şokununla diğerlerini bildirdi. Şuna Hıttay tecavüzleri bizim yurdumuzda çağın bayramı dediğin, kuzumumuzun kapkağın, insaniyetki ziyan sarıdığın mışındak bayramlarını bizim Uygur Müslümanlarımızın tanışı arkalık hazır vatanın işi de çoşu koşu, onun haramlıkı inik boğan çoşu kişi, harak, her türlü zoğumu gerilik, şunu bilen şerma hayamızını yoktuş, kız okullarımız, ayarlarımız, bürtükkallarımız, ana ağaçlarımız, atı buluruz, biz hürmetseydiğen urgutukkallarımızın ağızları karşısında haramını sep koyup, ulanı az durvatkan, mışındak halet, mışındak buzgunçuluklu bizden yurtumuzda kılvatı kandaşlarımız. Şuna biz tarihimizden tatip, bugünkü hayatımızda Hıttay tecavüzlerinin ki, kelgüsü mışındak yalgan bayramlarının ki, her kandak bir küfürünün yalgan bayramlarının ki, tecavüzçülük iddiyesini bizge sündürvatkan, aşındak yalgan medyatları, ulanın ki panusları, ulanın her türlük şirk küfür iddiyaları, haram horlukları, her türlük bayramlarının bizden halkımızga meyli ihtiyarı, meyli ihtiyarsız kirişidin kat'i saklışımız, bizden mesuliyetimiz ve aklaşımız. Demek Hıttay tecavüzçülük küfürü, dinsizlik medeniyetinin ki bizi sınıp girişinden ve şundakla her kandak Hıttay tecavüzçülük küfür medeniyetinin bizi sınıp girişinden her kandak bir küfür medeniyetinin ki bizi sınıp girişinden biz özümüzün halkını İslam ruhi, İslam medeniyetinden Kur'anlandırıp terbiye edilen vaktimizde andın muşkulü ayihel kapırın diken bir ayetki emel kılıp Resulullah isem hayatı, Resulullah isem cemiyeti, Resulullah isem yaşayan aynı vakit dünyanı berpa kılışka andın hesi kıtalı kambalımız kardeşlerimiz. Şuna her birisimiz özümüzün emniyeti arkalık İslam eskataydı. Çünkü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem muşu kulya ayyuhel kafirun sürüsünü mu'milla bayrak kılış nişanda, iddiada, siyasette, tevhid akidisi de ahlakta, ictimaiyatta, cemiyette, devlette, medeniyette, sapada İslam'ı has boğan, özgü has boğan bir cemiyet, bir hayat, bir devlet Müslümanlı berpa kılış için Allah subhanahu wa ta'ala muşu ayetini çürgeçke Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem muşu ayetini Nevpelil Eşşe'yi diyen bir sahabeye okşuku buyurgan. Diyen ki Nevpelil Eşşe'yi diyen sahabeye Resulullah aleyhisselatü vesselam o sahabe Resulullah aleyhisselam kaşığa bana bir nasi ütüp koşla yatağa çıkımda, uhlağa çıkımda ne mi deymen diyen akıda Resulullah kul ya eyyuhel kafirun de muş kul ya eyyuhel kafirun suresini okup uhlağın çünkü bu sure şirktin seni biz arkut diyen kardeşlerimiz. Şuna bu sure bizden emdi hayatımızda bizne bizge çaplışıp kalan, bizge muşundak hayatımızı pisen dolap yolup kalan, mikrop boğan Hıttay tecavüz kamısının itkadı, iddisi, siyaseti, hükümranlıkı, bulanın her kandak bir medeniyeti, her kandak küfürü ve yalgan ideologilerinin ve azgın yollarının bizne saklaydıgan asasta ve her kandak küfür ve şirkinin iddialarını saklaydıgan asasta kul ya eyyuhel kafirun sürüsüne hem okuyla tefekkür kılı hem okup yatılı hem biz bu sürünü bizim iddiğimiz asasımız ve bizim gayemiz kılı. Müşünde kılgan vaktimizde biz inşallah Allah'ın yardımıyla Şarkı Türkistan zemininin müstakillikine Şarkı Türkistan zemindeki zulümünün kötülüşü ilgilerimiz. Çünkü evvelen iddiğimizle okşaş arkalık. Şu iddiğimizle Resulullah Aleyhisselam sahabeler okşaş. Hayatımız veren kurballık bilip. İddiğimizdi ki biz Allah biz git unutkan. Aşındak iddiyede, harekette, hayatta müstakil. Boğan Allah has, Muhammed Aleyhisselam has bir ümmet. İslam has bir cemaat, millet bulalısak. O vakti biz şu Allah bizi şürgen İslam'ın ki Allah bizi beğen erkinlik'nin ki Allah bizi beğen hayat ve cemiyet'nin ki meydana kiliş için kurballık birimiz ve şu kurballıkla biz inşallah Şarkı Türkistan zeminine İslami zeminine ve ezen okuladığan erkin İslam okuları yüksüldüğün bir hayatka aydınlanışka Allah'ın yardım bilen erişeleyimiz. Hem bizi Allah Subhanahu ve Teala manımışında bayrağı, itikadı, ahlakı, imanı küfürdün ayrım nişanı inik boğan salih müminlerden boğulmuş son Allah has peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yoludaki boğan İslam din ve İslam dinin has boğan İslam erkinliki ve dünya Müslümanlarının erkinliki bulatma Şarkı Türkistan Müslümanlarının hazırda kinçet kılavatkan Müslümanlarının erkinlik için her birisimizin Allah subhanahu wa ta'ala canı hayatı bilen
köreş kılgılı, cihat kılgılı, emli, tirşallık kılgılı ve her birisimiz özümüzden emliyat eden meydanımızda ayırıp hak taraf durgunuz olsun. Hem biz Allah Subhanahu ve Teala ahirette Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bilen birge cennetil pirdevska kirgınız olsun. Ve salli ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain bir rahmetki ya erhamer rahimin. Ya erhamer rahimin. قرآن فجر يا أخي مشهود والخير في صفحاته معقود.